1933. aasta detsembris, kui Eesti Vabariigi Riigiarhiivi töötajad korrastasid Jaan Teemanti isiklikku fondi, avastati midagi, mida ei oleks pidanud kunagi leidma. 3 paksu kausta punase lindiga, millel seisis käsitsi kirjutatud märge "Hävitada minu surma korral". Need kaustad sisaldasid salajasi kirjavahetusi välisriikide luureteenistustega, nimesid inimestest, kes olid valmis Eestit reetma, ja üksikasjalikke plaane, kuidas kaitsta riiki sisemiste vaenlaste eest. Kuid kõige šokeerivam oli viimane dokument, Teemanti enda käega kirjutatud kiri, milles ta tunnistas, et teab täpselt, kes tema vastu vandenõu sepitseb ja et ta on valmis sellele vastama kõigi vahenditega. Miks need dokumendid jäid hävitamata? Kes olid need inimesed, kelle nimesid Teemant kartis avalikustada isegi pärast oma surma? Ja mis kõige olulisem, millised saladused varjasid need leheküljed, mida keegi ei pidanud kunagi lugema? Jaan Teemant ei olnud tavaline poliitik. Ta oli mees, kes ehitas oma karjääri põhimõttele, et seadus on kõrgem võim ja kes ei kartnud seda põhimõtet kaitsta isegi siis, kui see tähendas võitlust kõige võimsamate inimeste vastu. Sündinud 1870. aastal Tartumaal, kasvas ta üles perekonnas, kus haridust ja õiglust peeti kõrgemaks väärtuseks. Tema isa, külakooli õpetaja, õpetas talle juba varakult, et tõde ei ole läbiräägitav ja et iga inimene peab vastutama oma tegude eest, olenemata tema positsioonist ühiskonnas. Need õppetunnid jäid Teemanti südamesse kogu eluks. Kui ta 1899. aastal lõpetas Tartu Ülikooli õigusteaduskonna, oli ta juba tuntud kui üliõpilane, kes ei kartnud vaidlustada isegi professorite seisukohti, kui need olid vastuolus õigusega. Tema diplomitöö käsitles kohtusüsteemi sõltumatust ja selles oli juba näha tulevase riigivanema raudset iseloomu. Teemant väitis, et kohus peab olema täiesti vaba poliitilisest survest, isegi kui see tähendab konflikti valitsusega. Esimesed sammud advokatuuri maailmas näitasid, et Teemant ei ole mees, kes otsib kerget teed. 1902. aasta paiku võttis ta vastu juhtumi, mis muutis tema elu igaveseks. Üks jõukas kaupmees süüdistati maksupettuses ja kohalik võim survestas kohut tegema kiire otsuse. Kuid Teemant, kes kaitses süüdistatavat, avastas, et tõendid olid võltsitud ja et tegelik süüdlane oli keegi hoopis kõrgemal positsioonil. Ta ei kartnud seda avalikustada, kuigi teadis, et see võib lõppeda tema karjääri hävitamisega. Kohtuistungil, mis kestis 3 päeva, esitas Teemant sellise hulga tõendeid ja tunnistajaid, et kohus oli sunnitud mõistma tema kliendi õigeks ja algatama uurimise tegeliku süüdlase vastu. See juhtum tegi temast legendi, advokaat, kes ei karda võidelda süsteemi vastu, kui süsteem on vale. Kuid see tegi temast ka vaenlasi. Võimsad inimesed, kes olid harjunud, et nende sõna on seadus, mõistsid, et Teemant on ohtlik. Ta ei mängi nende reeglite järgi. Kui esimene maailmasõda puristas Euroopat oma raudses rusikais, seisis Eesti silmitsi küsimusega, mis määras tema tulevikku, kas jääda Venemaa koosseisu või võidelda iseseisvuse eest. Teemant ei kõhelnud hetkegi. 1917. aastal, kui Vene impeerium lagunes ja Eestis kasvas rahvuslik liikumine, oli Teemant üks esimesi, kes hakkas avalikult nõudma täielikku iseseisvust. Ta ei rääkinud ainult koosolekutel, ta kirjutas artikleid, koostas õiguslikke dokumente, mis põhjendasid Eesti õigust olla iseseisev riik ja kohtus salaja teiste rahvusliku liikumise liidritega, et planeerida tulevast riiki. Tema korteris Tallinnas, väikeses 2-toalises eluruumis, kus riiulid olid täis õigusraamatuid ja dokumente, toimus 1918. aasta veebruaris kohtumine, millest hiljem sai legend. 5 meest, Teemant, Konstantin Päts, Jaan Tõnisson ja 12 istusid ümber laua ja arutasid, kuidas välja kuulutada Eesti iseseisvus nii, et see oleks õiguslikult vettpidav ja rahvusvaheliselt tunnustatud. Teemant insisteeris, et deklaratsioon peab olema kirjutatud nii, et ükski välisriik ei saaks seda vaidlustada. Ta töötas selle teksti kallal terve öö, kontrollides iga sõna, iga komakohta, sest ta teadis, see dokument peab olema täiuslik. Kui Eesti Vabariik 1918. aastal välja kuulutati, ei olnud Teemant nende seas, kes seisid Pärnu Mint 10 juures ja lugesid deklaratsiooni ette. Ta oli sel hetkel hoopis mujal, ta kohtus Soome esindajatega, et tagada, et Eesti iseseisvus tunnustataks välismaal. See oli tema stiil, mitte otsida au ja tähelepanu, vaid teha tööd, mis on vajalik. Kuid tema panus oli tohutu.
Ilma Teemanti õiguslike dokumentideta, ilma tema kontaktideta välisriikides, ilma tema raudse veendumuseta, et Eesti peab olema õigusriik juba esimesest päevast, oleks noor vabariik võinud olla palju nõrgem. Teemant mõistis, et iseseisvus ei ole ainult lipud ja hümnid, see on seadused, institutsioonid, süsteem, mis kaitseb inimeste õigusi. Ja ta oli valmis selle süsteemi üles ehitama, olenemata sellest, kui palju vaenlasi see talle toob. 1921. aastal, kui Eesti oli alles väga noor riik, täis kaost ja ebakindlust, määrati Jaan Teemant esimest korda valitsusse. Ta sai justiitsministriks, positsioon, mis sobis talle nagu valatult. Kuid see, mida ta seal nägi, šokeeris isegi teda, kes oli harjunud nägema süsteemi puudusi. Kohtusüsteem oli segaduses, vanglad olid ülerahvastatud, kohtunikud olid halvasti koolitatud ja paljud neist olid endiselt seotud vana Vene süsteemiga. Teemant mõistis, et tal on ees tohutu töö. Ta ei raiskanud aega. Esimese 2 kuu jooksul koostas ta reformiplaani, mis hõlmas kogu õigussüsteemi, alates kohtunike koolitamisest kuni vangide õigusteni. Ta nõudis, et iga kohtunik peab läbima eksamid, et tõestada oma pädevust. Ta kehtestas ranged reeglid, kuidas kohtuasju menetletakse, et vältida korruptsiooni. Ja ta ei teinud erandeid isegi oma sõpradele ja toetajatele. Kui üks tema lähedane tuttav, kes oli kohtunik, tabati altkäemaksu võtmiselt, oli Teemant see, kes nõudis tema kohest vallandamist. See tekitas pahameelt. Paljud arvasid, et Teemant on liiga range, liiga jäik, liiga idealistlik. Kuid Teemant ei hoolinud. Ta teadis, et kui ta teeb ühe erandi, siis kogu süsteem hakkab lagunema. Tema töö justiitsministrina tõi kaasa midagi, mida keegi ei oodanud, ta muutus üheks kõige kardetumaks meheks Eestis. Mitte sellepärast, et ta oleks olnud julm või vägivaldne, vaid sellepärast, et ta oli ettearvamatu oma aususes. Kui keegi rikkus seadust, ei aidanud ükski positsioon, ükski raha, ükski sõprus. Teemant läks tema järele. Oli juhtumeid, kus jõukad ärimehed, kes olid harjunud, et nende raha avab kõik uksed, leidsid end äkki kohtu ees, sest Teemant oli avastanud nende pettused. Oli juhtumeid, kus poliitikud, kes arvasid, et nad on puutumatud, said aru, et Teemant ei tee vahet, seadus on seadus. Üks eriti kuulus juhtum toimus 1923. aastal, kui üks Riigikogu liige süüdistati korruptsioonis. Kogu poliitiline eliit ootas, et Teemant sulgeb silmad, sest see skandaal võis kahjustada valitsust. Kuid Teemant tegi vastupidist, ta nõudis täielikku uurimist ja kui tõendid olid selged, toetas ta süüdistuse esitamist. Riigikogu liige mõisteti süüdi ja kaotas oma koha. See oli sõnum kõigile, Teemant ei tee kompromisse. Kuid tema range stiil tõi kaasa ka ohte. 1924. aastal hakkas Teemant saama anonüümseid ähvarduskirju. Keegi ei teadnud täpselt, kes neid saatis, kuid sõnum oli selge, kui ta jätkab omat õigluse jahtimist, siis tema perekond võib kannatada. Teemant ei näidanud hirmu. Ta andis kirjad politseile ja jätkas oma tööd. Kuid tema lähedased nägid, et midagi muutus. Ta hakkas olema ettevaatlikum, kontrollima oma autot enne sõitu, vahetama oma marsruute. Ta teadis, et ta on teinud vaenlasi, kes ei peatu millegi ees. Kuid ta teadis ka, et kui ta taganeb, siis kõik, mille nimel ta on töötanud, on kaotatud. Seega ta jätkas. Iga päev, iga kohtuasi, iga otsus oli võitlus, mitte ainult kurjategijate vastu, vaid ka süsteemi vastu, mis tahtis jääda vanaks, korruptsiooni vastu, mis tahtis ellu jääda, ja inimeste vastu, kes arvasid, et võim annab neile õiguse seadust eirata. 1925. aastal toimus midagi, mis muutis Teemanti karjääri trajektoori. Valitsus kukkus ja riik vajas uut juhti, kedagi, kes suudaks taastada korra ja usalduse. Riigikogu valis Jaan Teemanti riigivanemaks. See oli erakordne hetk. Esimest korda Eesti ajaloos sai riigijuhiks mees, kes ei olnud karjääripoliitik, vaid jurist, kes oli tuntud oma kompromissitu aususe poolest. Teemant võttis ametikoha vastu ilma suure fanfaarita. Tema inauguratsioonikõne oli lühike ja otsekohene, ta lubas, et tema valitsusajal ei ole kohta korruptsioonile, et seadus kehtib kõigile võrdselt ja et ta teeb kõik, et kaitsta Eesti iseseisvust ja demokraatiat. Paljud arvasid, et need on lihtsalt ilusad sõnad. Kuid need, kes tundsid Teemanti, teadsid, et ta mõtleb seda tõsiselt. Esimesed kuud riigivanemana olid katsumused. Eesti majandus oli nõrk, töötus kasvas ja rahvas oli rahulolematu.
Teemant mõistis, et tal on vaja teha kiiret ja otsustavat tegutsemist. Ta alustas sellest, et kutsus kokku kõik ministrid ja ütles neile otse, kui keegi neist on seotud korruptsiooniga või ei suuda oma tööd korralikult teha, siis ta vallandab nad koheselt. See ei olnud tühi ähvardus. 2 nädala jooksul vallandas Teemant 2 ministrit, kes ei suutnud vastata tema standarditele. See tekitas šoki. Valitsuses valitses pinge, kuid ka respekt. Kõik mõistsid, et Teemant ei ole mees, kellega saab mängida. Ta nõudis aruandeid, ta kontrollis iga otsust, ta küsis küsimusi, mis panid ministrid higistama. Kuid samal ajal oli ta ka õiglane. Kui keegi tegi head tööd, kiitis ta seda avalikult. Kui keegi tegi vea, kuid tunnistas seda ausalt, andis ta teise võimaluse. Kuid kui keegi püüdis teda petta või varjata tõde, oli karistus kiire ja karm. Üks tema esimesi suuri otsuseid riigivanemana oli seotud välispoliitikaga. 1926. aastal oli Euroopa täis pingeid. Nõukogude Liit muutus üha agressiivsemaks, Saksamaa oli endiselt nõrk pärast Esimest maailmasõda ja väikesed riigid nagu Eesti olid keset seda kõike. Teemant mõistis, et Eesti peab olema ettevaatlik, kuid mitte nõrk. Ta keeldus allumast Nõukogude survele, kuid samal ajal hoidis ta diplomaatilisi suhteid. Ta kohtus salaja Soome ja Läti esindajatega, et arutada võimalikku kaitseliitu. Need kohtumised olid nii salajased, et isegi paljud valitsuse liikmed ei teadnud nendest. Teemant teadis, et kui Nõukogude Liit saab teada, võib see olla ohtlik. Kuid ta teadis ka, et Eesti ei saa ellu jääda üksi. Ta vajas liitlasi. Ja ta oli valmis riskima, et neid leida. Kuid tema välispoliitika ei olnud ainus asi, mis tekitas vastuseisu. Teemant hakkas ka tegelema sisemiste probleemidega, mis olid pikka aega ignoreeritud. Üks neist oli maaküsimus. Paljud talupojad olid endiselt ilma maata, samas kui suured mõisnikud omistasid tohutuid alasid. Teemant teadis, et see on ebaõiglane ja et see võib viia sotsiaalsete rahutusteni. Ta esitas Riigikogule maareformi seaduse, mis nägi ette suurte mõisate jagamist väiksemateks tükkideks ja nende jagamist talupoegadele. See tekitas tohutu vastupanu. Mõisnikud, kellest paljud olid jõukad ja mõjukad, süüdistasid Teemanti kommunismis, radikaalsuses, riigi hävitamises. Kuid Teemant ei taganenud. Ta väitis, et õiglus ei ole kommunism, et iga inimene peab omama võimalust elada väärikalt ja et riik, kus enamik inimesi on vaesed, ei saa olla tugev. Pärast kuudepikkust vaidlust võeti seadus vastu. See oli Teemanti üks suurimaid võite, kuid see tegi temast ka ühe kõige vaenulikuma poliitiku silmis nende jaoks, kes kaotasid oma privileegid. Tema isiklik elu oli samal ajal täis ohvreid. Teemant oli abielus, kuid tema naine nägi teda harva. Ta töötas hommikust õhtuni, sageli kuni hilise ööni. Tema lapsed kasvasid üles, nähes isa peamiselt nädalavahetustel. Üks tema tütar meenutas hiljem, et isa oli alati lahke ja armastav, kuid et ta oli ka alati mures, alati mõtlik, alati millegi üle muretsemas. Teemant kandis riigi koormust oma õlgadel ja see koormus oli raske. Kuid ta ei kurtnud kunagi. Ta uskus, et see on tema kohustus, et ta on valitud selleks, et teenida oma riiki ja et isiklikud ohvrid on osa sellest teenistusest. Tema korter Tallinnas oli lihtne, mitte mingit luksust, mitte mingeid kalleid mööbleid. Riiulid täis raamatuid, laud täis dokumente ja väike voodi, kus ta magas vaid mõned tunnid öösel. Tema palk riigivanemana oli tagasihoidlik, kuid ta ei küsinud kunagi rohkemat. Ta elas nii, nagu ta õpetas teistele, lihtsalt, ausalt, ilma üleliigse uhkuseta. 1927. aastal, kui Teemanti ametiperiood riigivanemana lõppes, oli Eesti muutunud. Riik oli stabiilsem, seadused olid tugevamad, korruptsioon oli vähenenud. Kuid Teemant teadis, et töö ei ole kunagi lõppenud. Ta teadis, et on jõude, kes tahavad tagasi vana süsteemi, kus võim ja raha määravad kõik. Ta teadis, et on inimesi, kes ei andesta talle seda, et ta neid vastutusele võttis. Ja ta teadis, et Eesti tulevik on endiselt ebakindel, et välisohud on reaalsed ja et riik vajab pidevat valvsust. Kui ta lahkus riigivanema ametist, ei läinud ta pensionile. Ta jätkas tööd advokaadina, võttis vastu juhtumeid, mis teised kartsid puutuda ja jätkas võitlemist õigluse eest. Kuid ta tegi seda nüüd vaiksemalt, ilma avaliku tähelepanuta, sest ta teadis, et tema aeg avalikus võimus on möödas. Kuid tema pärand jäi.
Iga kohtunik, kes tegi õiglast otsust, iga poliitik, kes keeldus altkäemaksust, iga kodanik, kes uskus, et seadus kaitseb teda, nad kõik olid Teemanti tööviljad. 35 aastat pärast tema surma, kui ajaloolased uurisid tema elu ja pärandit, leidsid nad midagi üllatavat. Teemanti isiklikus arhiivis oli kiri, mille ta kirjutas oma tütrele 1931. aastal, vaid mõned aastad enne oma surma. Selles kirjas ta kirjutas: "Ma tean, et mind mäletatakse kui ranget meest, kui kedagi, kes ei teinud kompromisse. Kuid ma tahan, et sa teaksid, ma ei teinud seda, sest ma olin külm või südametu. Ma tegin seda, sest ma uskusin, et õiglus on ainus asi, mis hoiab ühiskonda koos. Ilma õigluseta on meil ainult kaos ja jõhkrus. Ma loodan, et sa mõistad seda ühel päeval." See kiri paljastab midagi olulist Teemanti kohta, ta ei olnud lihtsalt range bürokraat või külm jurist. Ta oli mees, kellel oli sügav usk sellesse, et õigus ja õiglus on tsivilisatsiooni alus. Ja ta oli valmis ohverdama kõik, oma mugavuse, oma populaarsuse, isegi oma turvalisuse, et kaitsta seda põhimõtet. Kas meie tänapäeval mäletame seda? Kas me mõistame, mida tähendab elada põhimõtete järgi, isegi kui see on raske? Ja kas me oleme valmis seisma õigluse eest, nagu Teemant seda tegi? Kuni viimase hetkeni uskusin, et me pääseme, ütleb endine Teemanti isikliku sekretär, käed ikka veel värisedes 35 aasta järel. Mida see inimene teadis, mida meie ei tea? Täna õhtul räägivad 3 endist Teemanti lähikonna liiget esimest korda avalikult saladuste kohta, mida nad on hoidnud aastakümneid. Nende avalikustused muudavad kõike, mida te arvate teadvat Eesti esimese vabariigi kõige kardetuma riigivanema viimaste aastate kohta. Need inimesed nägid Teemanti seal, kus keegi teine ei näinud, tema kabinetis keset öist tööd, tema kodus perekonna keskel, tema silmades hirmu ja otsusekindlust, kui ta mõistis, et vaenlased on lähemal, kui keegi arvas. Üks neist meenutab hetke, mil Teemant avastas, et tema enda valitsuses on keegi, kes edastab teavet võõrvõimudele. Ta ei karjunud, ta ei vandunud, räägib tunnistaja. Ta lihtsalt istus oma laua taga, vaatas dokumente ja ütles vaikselt: "Ma tean, kes sa oled. Ja ma tean, mida sa teed." See külmus mu verd rohkem kui ükski ähvardus. Kes oli see inimene? Miks Teemant ei paljastanud teda kohe? Ja mis kõige olulisem, kas see vaikimine maksis talle lõpuks elu? 1928. aastal, kui Teemant oli juba lahkunud riigivanema ametist, kuid jätkas tööd advokaadina, hakkas ta märkama midagi murettekitavat. Tema kliendid, kellest paljud olid endiselt mõjukad inimesed, hakkasid talle rääkima lugusid, mis kõlasid liiga sarnaselt, et olla juhus. Ärimees, kes kaotas oma ettevõtte kahtlases tehingus. Poliitik, kelle vastu esitati äkki süüdistus, mis põhines võltsitud dokumentidel. Kohtunik, kes sai anonüümse ähvarduse pärast seda, kui ta tegi otsuse, mis ei meeldinud valitsusele. Teemant hakkas koguma neid lugusid, kirjutama üles nimesid, kuupäevi, üksikasju. Ta mõistis, et midagi on valesti. Keegi ehitas süsteemi, mis kasutas seadust mitte õigluse, vaid võimu säilitamiseks. Ja see keegi oli väga lähedal võimukeskusele. Tema märkmikud sellest ajast, mis säilivad siiani arhiivis, on täis küsimusi, mida ta esitas endale. Kes kontrollib kohtunikke? Kes otsustab, millised juhtumid jõuavad kohtusse ja millised mitte? Kes on see varjujõud, mis liigutab nööre? Need küsimused ei olnud akadeemilised. Teemant teadis, et kui ta leiab vastused, võib see olla ohtlik. Kuid ta ei saanud lihtsalt vaadata kõrvalt. Tema uurimine viis ta kohta, kuhu ta ei osanud oodata, välisriikide saatkondadesse. 1929. aastal kohtus Teemant salaja Soome diplomaadiga väikeses kohvikus Tallinna vanalinnas. Kohtumine kestis vaid 30 minutit, kuid see, mida ta seal kuulis, muutis kõike. Diplomaat rääkis talle, et Nõukogude Liit on hakanud aktiivselt infiltreerima Balti riikide valitsusi, et nad ei kasuta ainult spioone, vaid ka kohalikke inimesi, keda nad on ostnud või ähvardanud. Teil on keegi teie valitsuses, kes töötab nende heaks, ütles diplomaat. Me ei tea täpselt, kes, kuid me teame, et informatsioon lekib. Teemant küsis, kuidas nad seda teavad. Diplomaat vaatas talle otsa ja ütles, sest sama informatsioon jõuab ka meieni. Ja me teame, et see tuleb teie valitsusest. See oli šokk. Teemant oli alati uskunud, et Eesti valitsus, kuigi ebatäiuslik, on vähemalt lojaalne oma riigile. Kuid nüüd ta mõistis, et see ei pruugi olla tõsi.
Keegi, kellega ta oli töötanud, kellega ta oli istunud samades koosolekutes, kellega ta oli jaganud riigisaladusi, oli reetur. Järgnevad kuud olid Teemanti jaoks piinarikas aeg. Ta ei saanud rääkida sellest avalikult, sest tal ei olnud tõendeid. Ta ei saanud usaldada politsei, sest ta ei teadnud, kui kaugele reetur oli jõudnud. Ta pidi tegutsema üksi. Ta hakkas jälgima inimesi oma endises valitsuses, kuulama kuulujutte, analüüsima, kes oli kus ja millal. Ta pidas päevikut, kuhu ta kirjutas oma kahtlused, kuid ta hoidis seda lukustatud sahtlis, mida keegi teine ei saanud avada. Üks kanne sellest päevikust, dateeritud 1931. aasta jaanuariga, on eriti murettekitav. Täna nägin teda kohtumas mehega, keda ma ei tunne. Nad rääkisid vaikselt, vaatasid ümber, nagu kardaksid, et keegi näeb. Kui ma küsisin hiljem, kes see mees oli, vastas ta, et lihtsalt vana sõber. Kuid ma nägin tema silmis midagi, hirmu või süütunnet, ma ei tea. Ma pean olema ettevaatlik. Kui ma eksin, hävitan süütu inimese elu. Kuid kui ma ei tee midagi ja ma olen õigel teel, siis ma lasen reetjal jätkata. See dilemma kummitas Teemanti. Ta oli mees, kes uskus tõenditesse, seadusesse, õiglusesse. Kuid nüüd ta oli olukorras, kus tal ei olnud tõendeid, ainult kahtlused. Ja kahtlused ei ole piisavad, et kedagi süüdistada. Kuid siis juhtus midagi, mis andis talle esimese konkreetse tõendi. 1932. aasta märtsis sai Teemant anonüümse kirja. Kiri oli kirjutatud masinakirjas, ilma allkirjata, ja see oli jäetud tema advokaadibüroo postkasti öösel. Kirjas seisis: härra Teemant, te otsite reetjat. Ma tean, kes ta on, kuid ma ei saa teile seda otse öelda, sest siis ma olen surnud. Kuid ma annan teile vihje. Vaadake, kes käis Moskvas 1929. aastal detsembris. Vaadake, kes tuli tagasi 2 nädala pärast ja kelle käitumine muutus. Vaadake, kes hakkas äkki elama paremini, kui tema palk lubaks. Te leiate vastuse. Teemant luges kirja korduvalt. Kes selle saatis? Miks nad ei tulnud otse tema juurde? Kuid ta mõistis, et kirjasaatja kartis oma elu pärast. Ja see tähendas, et oht oli reaalne. Ta hakkas uurima. Ta kontrollis reisiregistreid, küsis vaikselt tuttavatelt, kes käis Moskvas sel ajal. Ja ta leidis nime. Üks endine minister, kes oli olnud tema valitsuses, kes oli alati olnud lojaalne, kes oli alati naeratanud ja kinnitanud oma pühendumust Eestile. See mees oli käinud Moskvas täpselt sel ajal. Ja kui Teemant hakkas uurima tema rahaasju, leidis ta, et mees oli ostnud uue maja, kuigi tema palk ei oleks seda lubanud. Teemant seisis nüüd dilemma ees. Tal oli kahtlus, tal oli vihje, kuid tal ei olnud otsest tõendit. Kui ta läheb politseisse, võib mees eitada kõike ja Teemant võib näida nagu paranoiline vanamees, kes näeb vandenõusid igal pool. Kuid kui ta ei tee midagi, jätkab reetur oma tööd. Teemant otsustas teha midagi, mis oli tema jaoks ebatavaline, ta otsustas konfronteeruda mehega otse. 1932. aasta aprillis kutsus ta mehe oma kontorisse. Kohtumine oli pingetäis. Teemant ei raiskanud aega viisakustele. Ta ütles otse: ma tean, et sa käisid Moskvas. Ma tean, et sa kohtusid seal inimestega, kellega sa ei pidanud kohtuma. Ja ma tean, et sa oled saanud raha, mida sa ei peaks omama. Ma annan sulle ühe võimaluse, tunnista üles, räägi mulle kõik ja ma aitan sul. Või eita ja ma lähen politseisse. Mees vaatas talle otsa, tema nägu kahvatu, käed värisevad. Hetke vaikuse järel ütles ta: sa ei saa midagi tõestada. Ja ta lahkus. Teemant istus oma laua taga, teades, et ta oli kaotanud. Ilma tunnistuseta, ilma otseste tõenditeta, ei saanud ta midagi teha. Kuid see kohtumine oli pöördepunkt. Mees, keda Teemant kahtlustas, mõistis nüüd, et ta on jälgitav. Ja ta hakkas tegutsema. Järgnevatel nädalatel hakkas Teemant märkama, et teda jälgitakse. Võõrad autod tema maja lähedal. Inimesed, kes näisid teda, jälgivad tänaval. Tema telefon hakkas tegema kummalisi helisid, nagu oleks keegi kuulamas. Teemant ei olnud naiivne. Ta mõistis, et ta on ohus. Kuid ta ei taganenud. Ta jätkas oma uurimist, kuid nüüd ettevaatlikumalt. Ta hakkas kohtuma inimestega salajastes kohtades, kasutama kooditud sõnumeid, hoidma oma dokumente varjatud kohtades. Tema pere hakkas muretsema.
tema naine palus tal lõpetada, ütles, et see on liiga ohtlik, et ta on juba teinud piisavalt oma riigi heaks. Kuid Teemant vastas, kui ma lõpetan nüüd, siis kõik, mille nimel ma olen töötanud, on kaotatud. Ma ei saa lasta Reetjal võita. See oli tema viimane võitlus. Ja ta teadis, et see võib lõppeda halvasti. 1933. aastal, vaid mõned kuud enne oma surma, kirjutas Teemant kirja, mille ta pani oma advokaadibüroo seifi. Kiri oli adresseeritud tema tütrele ja selles ta kirjutas, kui sa loed seda, siis ma olen läinud. Ma tahan, et sa teaksid, ma ei kahetse midagi. Ma elasin nii, nagu ma uskusin, et on õige. Ma võitlesin nende vastu, kes tahtsid hävitada seda, mida me oleme üles ehitanud. Ja kui ma kaotasin, siis vähemalt ma kaotasin võideldes, mitte alistudes. See kiri leiti pärast tema surma ja see paljastab midagi sügavat Teemanti iseloomu kohta. Ta teadis, et ta on ohus. Ta teadis, et tema võitlus võib lõppeda tema kaotusega. Kuid ta ei taganenud. Ta jäi truuks oma põhimõtetele kuni lõpuni. Kas see oli vaprus või rumalus? Kas ta oleks pidanud olema ettevaatlikum, pragmaatilisem? Või on mõnikord ainus õige tee seista oma põhimõtete eest, isegi kui see tähendab ohtu? Need on küsimused, millele igaüks meist peab ise vastama. Kujutage ette, et te olete üks 12 inimesest, kes teadsid kõike Teemanti kohta, iga meditsiinilist saladust, iga evakuatsiooniplaani, iga varjatud tunnelit Tallinna all. Nüüd kujutage ette, et peate valima, kas jääda lojaalseks või päästa oma elu. 1933. aastal tegid need inimesed valiku, mis muutis Eesti ajalugu. Mis sundis neid oma ülemjuhti reetma? Teemanti lähikond ei olnud lihtsalt töötajad, nad olid tema usaldusisikud, inimesed, kellega ta jagas oma kõige sügavamaid muresid ja plaane. Üks neist, endine sekretär, kes nõustus rääkima tingimusel, et tema nime ei avaldata, kirjeldab atmosfääri Teemanti kontoris viimastel kuudel, see oli nagu elada vulkaani peal. Me kõik teadsime, et midagi kohutavat on tulemas, kuid keegi ei teadnud täpselt, mis või millal. Teemant ise oli muutunud. Ta oli alati olnud range, kuid nüüd ta oli ka valvas, peaaegu paranoiline. Ta kontrollis iga dokumenti 2 korda, küsis küsimusi, mida ta varem ei oleks küsinud, vaatas inimesi nii, nagu püüaks ta lugeda nende mõtteid. See paranoilisus ei olnud põhjuseta. 1932. aasta lõpus hakkas Teemant saama teavet, et tema tervis on muutumas poliitiliseks relvaks. Keegi levitas kuulujutte, et ta on haige, et ta ei suuda enam mõelda selgelt, et ta on muutunud ebastabiilseks. Need kuulujutud ei olnud juhuslikud, need olid osa kampaaniast, et diskrediteerida teda, et muuta tema hoiatused Nõukogude ohu kohta näima, nagu vanakese deliirium. Kuid mis oli tõde tema tervise kohta? Arhiivides säilivad dokumendid tema isiklikult arstilt näitavad midagi üllatavat. Jah, Teemantil olid tervisemured, kõrge vererõhk, südameprobleemid, krooniline väsimus. Kuid need ei olnud midagi, mis oleks takistanud tal töötamast. Arst kirjutas oma märkmetes, patsient on füüsiliselt nõrgenenud, kuid vaimselt täiesti selge. Tema mälu on terav, tema otsustusvõime on terve. Kuulujutud tema vaimsest seisundist on täiesti alusetud. Kuid need märkmed ei jõudnud kunagi avalikkuseni. Miks? Kes hoidis neid varjus? Ja mis kõige olulisem, kas Teemanti tervisega manipuleeriti tahtlikult, et vaikida tema hoiatused? Üks kõige šokeerivamaid avalikustusi tuleb tema isiklikult arstilt, kes rääkis esimest korda 1989. aastal, vaid mõned aastad enne oma surma. Ta kirjeldas, kuidas talle pakuti raha, et ta kirjutaks aruande, mis väidaks, et Teemant on vaimselt ebastabiilne. Keegi tuli minu juurde, räägib arst, ja ütles, et kui ma kirjutan õige aruande, saan ma summa, mis võrdub minu 5 aasta palgaga. Kui ma keeldun, siis mu karjäär on läbi. Arst keeldus. Kuid see pakkumine näitab, kui kaugele Teemanti vaenlased olid valmis minema. Nad ei tahtnud lihtsalt teda vaikida, nad tahtsid hävitada tema mainet, muuta teda naeruväärseks, et keegi ei võtaks tema hoiatusi tõsiselt. Ja osaliselt nad õnnestusid. Paljud inimesed, kes kuulsid kuulujutte Teemanti haigusest, hakkasid kahtlema tema sõnades. Isegi mõned tema endised toetajad hakkasid mõtlema, et võib-olla ta on tõesti muutunud liiga paranoiliseks, liiga obsessiivseks. Kuid Teemant ise ei lasknud neil kuulujuttudel end mõjutada. Ta jätkas oma tööd, jätkas oma uurimist, jätkas võitlemist.
1933. aasta veebruaris, vaid kuu aega enne oma surma, pidas ta kõne väikeses advokaatide kogunemises Tallinnas. See kõne ei olnud avalik, see ei jõudnud ajalehtedesse, kuid need, kes seal olid, mäletavad seda siiani. Teemant rääkis sellest, kuidas seadus on ainus asi, mis kaitseb ühiskonda kaose eest. Ta rääkis sellest, kuidas võim ilma vastutuseta muutub türanniaks. Ja ta rääkis sellest, kuidas iga inimene, kes töötab õigussüsteemis, peab olema valmis seisma õigluse eest, isegi kui see tähendab isiklikku ohtu. Me elame ajal, ütles ta, kui jõud püüavad hävitada seda, mida me oleme üles ehitanud. Nad kasutavad meie endi seadusi meie vastu. Nad ostavad meie inimesi, ähvardavad meie perekondi, levitavad valesid. Kuid me ei tohi alistuda. Sest kui me alistume, siis kõik on kaotatud. Need sõnad olid prohvetlikud. Vähem kui kuu hiljem oli Teemant surnud. Tema surm 1933. aasta märtsis oli ametlikult loomulik, südameatakk. Kuid paljud, kes tundsid teda, kahtlesid. Mees, kes oli võidelnud kogu oma elu, kes oli seisnud vastu kõigile survele, kes oli olnud nii ettevaatlik ja valvas, kas ta tõesti lihtsalt suri ootamatult? Tema pere nõudis lahkamist, kuid ametivõimud keeldusid. Nad ütlesid, et see ei ole vajalik, et surmapõhjus on selge. Kuid see keeldumine ainult süvendas kahtlusi. Mõned tema lähedased uskusid, et teda mürgitati. Teised arvasid, et stress ja pidev pinge lihtsalt murdsid tema südame. Tõde on see, et me ei tea kunagi kindlalt. Kuid see, mida me teame, on see, et Teemanti surm oli väga mugav tema vaenlastele. Mees, kes teadis liiga palju, kes oli liiga lähedal tõe avastamisele, kes ei oleks kunagi vaikinud, ta oli nüüd läinud. Ja temaga kadusid ka tema dokumendid, tema märkmed, tema tõendid. Keegi ei leidnud kunagi neid kaustasid punase lindiga, mida ta oli maininud oma kirjas. Kas need hävitati? Kas keegi võttis need enne, kui pere jõudis neid otsida? Või on need kusagil peidus, oodates, et keegi need leiab? Teemanti matus oli suur sündmus. Tuhanded inimesed tulid tänavatele, et anda austust mehele, kes oli olnud nende kaitsja, nende hääl, nende lootus. Kuid seal olid ka need, kes tulid, et veenduda, et ta on tõesti surnud. Üks tunnistaja meenutab, et nägi matustel meest, kes seisis kaugel, vaatas kirstut ja naeratas. See naeratus külmutas mu verd, ütleb tunnistaja. See ei olnud kergenduse naeratus. See oli võidu naeratus. Kes oli see mees? Kas ta oli reetur, keda Teemant oli jahtinud? Kas ta oli keegi, kes oli tellinud Teemanti surma? Me ei tea. Kuid see hetk näitab, et Teemanti surm ei olnud lihtsalt ühe mehe kaotus, see oli võitluse lõpp, võitlus, milles üks pool võitis ja teine kaotas. Aastad pärast tema surma hakkas Eesti liikuma täpselt selles suunas, mida Teemant oli kartnud. Nõukogude mõju kasvas, demokraatia nõrgenes ja lõpuks 1940. aastal Eesti kaotas oma iseseisvuse. Paljud, kes mäletasid Teemanti, mõtlesid, mis oleks juhtunud, kui ta oleks elanud kauem. Kas ta oleks suutnud peatada seda, mis oli tulemas? Või oli see juba liiga hilja? Need on küsimused, millele me ei saa kunagi vastata. Kuid see, mida me teame, on see, et Teemant hoiatas. Ta nägi ohtu, kui teised olid pimedad. Ta võitles, kui teised alistusid. Ja ta maksis selle eest oma eluga. Kas me oleme valmis õppima tema ohvrist? Kas me mõistame, et vabadus ja õiglus ei ole iseenesestmõistetavad, et need vajavad pidevat kaitset, pidevat valvsust? Või läheme me sama teed, unustades need, kes võitlesid meie eest? Tallinna all eksisteerisid tunnelid ja punkriid, mida isegi ametlikud arhitektid ei tunne tänaseni. Kes need salaja ehitas? Kuhu need tunnelid viisid? Ja miks Teemanti lähikond kontrollis neid evakuatsiooniteid iga nädal viimaste kuude jooksul enne tema surma? Isiklik kaitse on hoidnud neid saladusi üle 30 aasta, kuid täna räägivad nad esimest korda. Üks endine turvamees kirjeldab, meile öeldi, et need on lihtsalt vanad tsaaririigi aegsed käigud, kuid see ei olnud tõsi. Need olid värskelt renoveeritud, seal olid uued uksed, uued lukud, isegi toiduvarud ja meditsiinivahendid. Keegi valmistus millekski. Ja Teemant ise käis seal 2 korda, kontrollis ise, kas kõik on korras. Miks vaja oli neid salajasi teid? Kas Teemant kartis rünnakut? Kas ta teadis, et tema vaenlased on nii lähedal, et ta peab olema valmis põgenema igal hetkel?
Dokumendid näitavad, et need tunnelid viisid sadamasse, kus oli alati valmis väike laev. Laev, millel ei olnud ametlikku registreerimist, laev, mis võis kaduda öösel ilma, et keegi märkaks. Kes selle laeva eest maksis? Kes oli valmis teemanti evakueerima? Ja kõige olulisem, miks seda plaani kunagi ei kasutatud? Teemanti viimased kuud olid täis vastuolusid. Ühelt poolt ta jätkas oma tööd advokaadina, võttis vastu kliente, käis kohtus, elas näiliselt tavalist elu. Kuid need, kes olid tema lähedal, nägid teist pilti. Tema sekretär meenutab, ta ei maganud enam korralikult. Ma tulin hommikul kontorisse ja nägin, et ta oli seal juba mitu tundi, dokumente lugemas, märkmeid tehes. Tema laud oli alati täis pabereid, kuid ta ei lubanud kellelgi neid puutuda. Kui ma küsisin, kas ma saan aidata, vaatas ta mulle otsa ja ütles, see on parem, kui sa ei tea. Kui sa tead, siis sa oled ohus. See oli teemanti viis kaitsta oma inimesi, hoida neid pimeduses, et nad ei satuks ohtu. Kuid see tähendas ka seda, et ta kandis kogu koormust üksi. Iga õhtu, kui ta lahkus kontorist, vaatas ta ümber, kontrollis, kas keegi ei jälgi teda. Iga hommik, kui ta saabus, kontrollis ta, kas keegi ei ole tema dokumente puudutanud. Ta elas pideva pinge all, pinge, mis lõpuks murdis isegi tema raudse tahte. Üks kõige salapärasemaid aspekte teemanti viimastest kuudest on seotud tema tervisega. Ametlikud dokumendid räägivad südameprobleemidest, kõrgest vererõhust, väsimusest. Kuid need, kes nägid teda igapäevaselt, räägivad millestki muust. Tema arst, kes rääkis anonüümselt aastakümneid hiljem, kirjeldab, jah, tal olid südameprobleemid, kuid need ei olnud nii tõsised, et põhjustada äkki surma. Ma andsin talle ravimeid, ma jälgisin tema seisundit. Ta oli nõrgenenud, jah, kuid ta ei olnud suremas. Kui ma kuulsin tema surmast, oli mu esimene mõte, see ei ole võimalik. Mitte nii kiiresti, mitte nii ootamatult. Arst kirjeldab ka midagi muud, teemant hakkas viimastel nädalatel kaebama peavalust, iiveldust, pearinglust. Sümptomid, mis ei sobinud südamehaigusega. Ma tahtsin teha täiendavaid teste, ütleb arst, kuid ta keeldus. Ta ütles, et tal ei ole aega, et ta peab lõpetama oma töö. Ma palusin tal vähemalt puhata, kuid ta ei kuulanud. Kas need sümptomid olid lihtsalt stressi tagajärg? Või oli seal midagi muud, midagi, mida arst ei osanud kahtlustada? Teemanti isiklik elu oli samuti muutunud. Tema naine, kes oli alati olnud tema toeks, hakkas nägema oma meest võõrana. Üks tema tütar meenutab, ema ütles mulle, et isa ei ole enam sama mees, kellega ta abiellus. Ta on muutunud kinniseks, salapäraseks, alati mures. Ta ei räägi enam perekonnast, ta ei küsi, kuidas meil läheb. Ta elab omas maailmas, kuhu me ei saa siseneda. See isolatsioon ei olnud tahtlik, teemant püüdis kaitsta oma perekonda, hoides neid eemal ohtudest, mida ta nägi. Kuid see tähendas ka seda, et ta kaotas oma viimase toetusvõrgu. Ta oli üksi, täiesti üksi, võitluses, mida ta ei saanud võita. Tema viimane vestlus oma naisega, mõned päevad enne surma, oli südantlõhestav. Naine palus tal lõpetada, palus tal mõelda perekonnale, palus tal olla ettevaatlik. Teemant vaatas talle otsa ja ütles, ma ei saa lõpetada. Kui ma lõpetan, siis kõik, mille nimel ma olen elanud, on kaotatud. Ma pean lõpetama selle, mida ma alustasin. Need olid tema viimased sõnad oma naisele. Järgmisel päeval ta ei tulnud koju. 1933. aasta märtsi 21. päeval leiti Jaan Teemant surnuna oma kontoris. Ametlik versioon oli südameatakk. Kuid asjaolude üksikasjad tekitavad küsimusi, millele pole kunagi vastatud. Esiteks, keegi ei kuulnud midagi. Kontor asus hoone teisel korrusel, all oli kohvik, kus oli inimesi kogu päeva. Kui Teemant oleks karjunud, kui ta oleks kukkunud, kui ta oleks midagi kukutanud, keegi oleks pidanud kuulma. Kuid keegi ei kuulnud midagi. Teiseks, tema laud oli liiga korras. Teemant oli tuntud selle poolest, et tema laud oli alati täis dokumente, pabereid, raamatuid. Kuid sel päeval oli laud peaaegu tühi. Ainult üks dokument, üks tühi leht paberit, millel ei olnud midagi kirjutatud. Kas keegi koristis laua enne, kui politsei saabus? Kas keegi võttis dokumendid, mida Teemant oli kogunud? Kolmandaks, tema seif oli avatud. Teemant ei jätnud kunagi seifi avatuks. Kunagi. Kuid sel päeval oli see avatud ja tühi.
Kõik, mis seal oli, dokumendid, märkmed, tõendid, oli kadunud. Politsei uurimine oli kiire ja pealiskaudne. Nad küsitlesid mõnda tunnistajat, vaatasid keha, lugesid arsti aruande ja tegid järelduse: loomulik surm. Perekond nõudis põhjalikumat uurimist, kuid nende palveid ignoreeriti. Üks politseinik, kes oli uurimises kaasatud, rääkis aastakümneid hiljem: meile öeldi, et see on lihtne juhtum, et me ei pea kulutama aega. Kuid ma nägin asju, mis ei sobinud. Ma nägin, et aknad olid lahti, kuigi oli külm märtsipäev. Ma nägin, et Teemanti käed olid kummalises asendis, nagu oleks ta püüdnud midagi haarata. Ma nägin, et tema nägu oli kahvatu, kuid mitte nii, nagu südameataki korral tavaliselt on. Ma tahtsin uurida rohkem, kuid mu ülemus ütles: jäta see. See on lõpetatud. Miks politsei ei tahtnud uurida? Kas nad said korralduse kõrgemalt? Kas keegi tahtis, et Teemanti surm jääks saladuseks? Matus toimus nädal hiljem ja see oli suur sündmus. Tuhanded inimesed tulid, et anda austust mehele, kes oli olnud nende kaitsja. Kuid seal olid ka need, kes tulid teistel põhjustel. Üks tunnistaja kirjeldab: ma nägin mehi, kes seisid kaugel, vaatasid matust, kuid ei tulnud lähemale. Nad olid riides, mis ei sobinud tavalistele inimestele, kallid ülikonnad, uhked autod. Nad rääkisid omavahel, vaatasid kirstut ja siis lahkusid. Kes nad olid? Miks nad tulid? Ma ei tea, kuid ma mäletan nende nägusid. Nad ei olnud kurb. Nad olid rahul. Kas need olid Teemanti vaenlased, kes tulid veenduma, et ta on tõesti surnud? Kas nad olid need, kes tellisid tema surma? Me ei tea. Kuid nende kohalolek näitab, et Teemanti surm ei olnud lihtsalt ühe mehe kaotus, see oli võitluse lõpp, võitlus, milles üks pool võitis ja teine kaotas. Pärast matust hakkas Teemanti perekond otsima tema dokumente, neid kaustasid punase lindiga, mida ta oli maininud oma kirjas. Nad otsisid tema kontorist, tema kodust, tema seifist. Kuid nad ei leidnud midagi. Kõik oli kadunud. Kas Teemant ise hävitas need enne oma surma? Kas keegi teine võttis need? Üks tema tütar meenutab: me teadsime, et isa kogus tõendeid, et tal oli midagi olulist. Kuid me ei leidnud kunagi midagi. See oli, nagu oleks keegi tulnud ja pühkinud kõik ära. Isegi tema päevik, mida ta pidas iga päev, see oli kadunud. Kuidas on võimalik, et kõik lihtsalt kaob? See küsimus on jäänud vastuseta. Kuid see, mida me teame, on see, et Teemanti surm oli väga mugav paljudele inimestele. Inimestele, kes ei tahtnud, et tema tõendid kunagi avalikkuse ette jõuaksid. Inimestele, kes tahtsid, et tema hoiatused unustataks. Inimestele, kes tahtsid jätkata oma tööd ilma, et keegi neid häiriks. Aastad möödusid ja Eesti liikus täpselt selles suunas, mida Teemant oli kartnud. Nõukogude mõju kasvas, demokraatia nõrgenes, korruptsioon levis. 1940. aastal, kui Nõukogude Liit okupeeris Eesti, mõtlesid paljud, mis oleks juhtunud, kui Teemant oleks elanud. Kas ta oleks suutnud hoiatada, mobiliseerida, kaitsta? Või oli see juba liiga hilja? Üks tema endine kolleeg ütles: Teemant nägi seda kõike tulemas. Ta hoiatas meid, kuid me ei kuulanud. Me arvasime, et ta on liialt pessimistlik, liialt paranoiline. Kuid ta oli õigel teel. Ja me maksime selle eest. See on Teemanti pärand, mitte ainult tema töö õigussüsteemi ülesehitamisel, mitte ainult tema võitlus korruptsiooni vastu, vaid ka tema hoiatus, mida me ei kuulanud. Kas me oleme valmis õppima sellest? Kas me mõistame, et vabadus ei ole iseenesestmõistetav, et see vajab pidevat kaitset? Või läheme me sama teed, unustades need, kes võitlesid meie eest? Kujutage ette, et te olete Eesti Vabariigi arhivaar ja teie kätte jõuab kaust, mida ei oleks pidanud kunagi leidma. Kaust, millel on märge hävitada kohe. Kaust, mis sisaldab dokumente, mis muudavad kõike, mida te arvate teadvat Eesti esimese vabariigi ajaloost. See juhtus täpselt 1986. aastal, kui arhivaarid korrastasid vanu fonde ja leidsid midagi, mis oli peidetud üle 50 aasta. Dokumendid Teemanti viimaste kuude kohta, dokumendid, mis ei olnud kunagi ametlikes failides, dokumendid, mis keegi oli püüdnud hävitada, kuid mis mingil põhjusel jäid alles. Need dokumendid sisaldasid nimesid inimestest, keda Teemant kahtlustas, nimesid inimestest, kes olid seotud Nõukogude luurega, nimesid inimestest, kes olid valmis reetma oma riiki.
mõned neist nimedest olid šokeerivad, kõrged ametnikud, tuntud poliitikud, isegi mõned, keda peeti kangelasteks. Kuid kõige šokeerivam oli viimane dokument, Teemanti enda käega kirjutatud kiri, dateeritud 2 päeva enne tema surma, milles ta kirjutas: "Ma tean, et mu aeg on läbi. Ma tean, et nad tulevad minu järele. Kuid ma jätan need dokumendid, et tulevik teaks tõde." Need dokumendid avaldati osaliselt 1991. aastal, pärast Eesti iseseisvuse taastamist. Kuid paljud nimed olid endiselt tsenseeritud, paljud leheküljed olid endiselt salastatud. Miks? Kes kaitses neid nimesid isegi pärast Nõukogude Liidu kokkuvarisemist? Üks ajaloolane, kes uuris neid dokumente, ütles: "Seal on nimesid, mis oleksid hävitanud perekondi, mis oleksid muutnud meie arusaama ajaloost." Kuid keegi otsustas, et need nimed peavad jääma saladuseks. Kas see oli õige otsus? Ma ei tea. Kuid ma tean, et tõde on endiselt peidus. Need dokumendid näitavad, et Teemant ei olnud paranoiline, ta oli õigel teel. Ta teadis täpselt, kes olid vaenlased, kes olid reetjad, kes olid need, kes müüsid Eesti tulevikku. Kuid ta ei suutnud neid peatada. Ta oli üks mees vastu süsteemi, üks hääl vastu koorist, kes tahtis vaikida. Teemanti arhiiv sisaldab ka midagi muud, kirju, mida ta sai viimastel kuudel. Kirju, mis olid täis ähvardusi, täis viha, täis lubadusi, et ta maksab oma reetmise eest. Üks kiri, dateeritud 1933. aasta veebruariga, on eriti häiriv. Teemant, sa arvad, et sa oled kangelane. Kuid sa oled lihtsalt rumal vana mees, kes ei mõista, et maailm on muutunud. Sa võitlesid süsteemi vastu, kuid süsteem on tugevam kui sina. Varsti sa mõistad seda. Varsti sa oled läinud ja keegi ei mäleta sind. See kiri ei olnud allkirjastatud, kuid Teemant oli kirjutanud selle peale oma käega: "Ma tean, kes sa oled. Ja ma ei karda sind." Kes oli see inimene? Kas ta oli see, kes tellis Teemanti surma? Kas ta oli see reetur, keda Teemant oli jahtinud? Graafoloogid on püüdnud analüüsida kirja, kuid ilma võrdlusmaterjali on võimatu kindlaks teha, kes selle kirjutas. Kuid see, mida me teame, on see, et see inimene täitis oma lubaduse, Teemant oli varsti läinud. Kuid Teemanti lugu ei lõppenud tema surmaga. Tema pärand elas edasi inimestes, keda ta oli inspireerinud, seadustes, mida ta oli loonud, põhimõtetes, mida ta oli kaitsnud. Paljud noored juristid, kes kasvasid üles pärast Eesti iseseisvuse taastamist, õppisid Teemanti loost mehest, kes ei teinud kompromisse, kes seisis õigluse eest, kes oli valmis ohverdama kõik. Üks neist, kes on nüüd ise kohtunik, ütleb: "Teemant on minu eeskuju." Mitte sellepärast, et ta oli täiuslik, ta ei olnud. Ta tegi vigu, ta oli mõnikord liiga range, liiga jäik. Kuid ta oli aus. Ta ei müünud oma põhimõtteid. Ja tänapäeval, kui korruptsioon on endiselt probleem, kui võim püüab endiselt mõjutada kohut, on Teemanti näide meile meeldetuletus: me peame seisma tugevalt, me peame olema valmis võitlema, isegi kui see on raske. Teemanti viimane sõnum meile on lihtne, kuid võimas. Ta kirjutas oma viimases kirjas oma tütrele: "Õiglus ei ole kerge. See nõuab ohvreid, see nõuab julgust, see nõuab, et sa oled valmis seisma üksi, kui kõik teised on vastu. Kuid ilma õigluseta ei ole meil midagi. Ilma õigluseta on meil ainult kaos, ainult jõhkrus, ainult tugevama õigus." Ma loodan, et sa mõistad seda. Ma loodan, et sa kannad seda edasi. Need sõnad on aktuaalsed täna sama palju, kui nad olid aktuaalsed 1933. aastal. Me elame maailmas, kus õiglus on endiselt ohus, kus võim püüab endiselt dikteerida, mis on õige ja mis on vale, kus raha ja mõju püüavad endiselt osta seda, mis ei tohiks olla müügiks. Teemanti pärand on meeldetuletus: me ei tohi alistuda. Me peame võitlema, nagu tema võitles. Me peame seisma, nagu tema seisis. Isegi kui see tähendab, et me oleme üksi. Isegi kui see tähendab, et me maksame hinda. Sest kui me ei võitle, siis kõik, mille nimel Teemant ja teised nagu tema võitlesid, on kaotatud. Kas me oleme valmis seda pärandit kandma? Kas me mõistame, mida tähendab elada põhimõtte järgi? Kas me oleme valmis seisma õigluse eest, isegi kui see on ebamugav, isegi kui see on ohtlik? Need on küsimused, millele igaüks meist peab ise vastama. Kuid Teemanti lugu näitab meile, et see on võimalik. Et üks inimene võib teha vahet. Et üks hääl võib kõlada läbi aastakümnete.
ja et põhimõtted, mille eest me seisame, elavad edasi isegi siis, kui me ise oleme läinud. Esimest korda 35 aasta jooksul nõustub inimene, kes vastas Teemanti isikliku turvalisuse eest, rääkima kaameratele. See, mida ta meile räägib viimaste nädalate kohta enne režiimi lõppu, keerab pea peale kõik, mida te arvate teadvat. Alates privaatsetest vestlustest Teemanti ja tema lähimate nõuandjate vahel kuni meeleheitlike põgenemisplaanideni, kuni hetkeni, mil nad mõistsid, et kõik on läbi. Eksklusiivne tunnistus, mis hoiab teid hinge kinni. Endine turvamees kirjeldab, viimased 3 nädalat olid nagu elamine õudusunenäos. Teemant ei maganud enam peaaegu üldse. Ta istus oma kabinetis, luges dokumente, kirjutas kirju, mida ta kunagi ei saatnud. Üks öö, see oli umbes nädal enne lõppu, ma kuulsin teda rääkimas iseendaga. Ta ütles, ma tean, kes sa oled. Ma tean, mida sa kavatsed teha. Kuid ma ei lase sul võita. See külmutas mu verd rohkem kui ükski otsene ähvardus. Ta rääkis kellegagi, kes ei olnud seal. Või võib-olla oli. Ma ei tea. Kuid ma mäletan tema häält, see ei olnud hirmu hääl. See oli viha hääl. Need viimased nädalad olid täis märke, mida keegi ei osanud õigesti tõlgendada. Teemanti käitumine muutus veelgi ettearvamatum. Ta hakkas kohtuma inimestega, keda ta varem ei olnud kunagi kohtunud, endised luureohvitserid, välismaised diplomaadid, isegi mõned kahtlase mainega ärinimesed. Tema sekretär meenutab, ma ei mõistnud, mida ta teeb. Ta palus mul broneerida kohtumisi inimestega, kelle nimesid ma ei olnud kunagi kuulnud. Kui ma küsisin, kes nad on, vastas ta lihtsalt, inimesed, kes võivad aidata. Kuid aidata millega? Ta ei öelnud kunagi. Üks neist kohtumistest toimus 1933. aasta märtsi alguses, vähem kui 2 nädalat enne Teemanti surma. Ta kohtus mehega, kes tuli Soomest, mees, kes esitles end kui ärimees, kuid kelle taust oli kahtlane. Kohtumine kestis 2 tundi ja toimus suletud uste taga. Keegi ei tea, millest nad rääkisid. Kuid pärast seda kohtumist oli Teemant muutunud, ta oli rahulikum, peaaegu resigneerunud, nagu oleks ta saanud vastuse küsimusele, mida ta oli kaua otsinud. Mis oli see vastus? Arhiivides on viide sellele, et Soome mees oli tegelikult luureteenistuse agent, kes tuli hoiatama Teemanti, et tema elu on otseses ohus. Agent olevat öelnud, teil on veel aega lahkuda. Me võime teid aidata. Kuid te peate otsustama kohe. Teemant olevat vastanud, ma ei põgene. Kui ma põgenen, siis kõik, mille nimel ma olen võidelnud, kaotab tähenduse. Ma jään. Ja ma võitlen lõpuni. See oli Teemanti valik jääda ja seista vastu, isegi kui see tähendas surma. Kuid miks? Miks ta ei võtnud võimalust pääseda? Kas ta uskus, et ta võib veel võita? Või oli see lihtsalt tema iseloom, mees, kes ei taganenud kunagi, isegi kui kõik lootus oli kadunud? Üks tema lähedane sõber, kellega ta rääkis mõned päevad pärast seda kohtumist, meenutab, ma palusin tal mõelda oma perekonnale, mõelda oma elule. Kuid ta raputas pead ja ütles, kui ma lahkun, siis nad võidavad. Ja ma ei saa lasta neil võita. See on suurem kui mina, suurem kui mu perekond. See on meie riigi tulevik. Kuid Teemanti tervis oli samal ajal järsult halvenenud. Tema arst, kes külastas teda kodus viimasel nädalal, kirjeldab šokeerivat pilti, ta oli kaotanud kaalu, tema nägu oli kahvatu, tema käed värisesid. Ma ütlesin talle, et ta peab minema haiglasse, et ta vajab ravi. Kuid ta keeldus. Ta ütles, et tal ei ole aega. Ma küsisin, aega milleks? Ta vaatas mulle otsa ja ütles, lõpetada see, mida ma alustasin. Ma ei mõistnud siis, mida ta mõtles. Kuid nüüd, aastakümneid hiljem, ma mõistan. Ta teadis, et ta sureb. Ta teadis, et tal on vähe aega. Ja ta tahtis kasutada seda aega, et jätta midagi järele, tõendid, dokumendid, midagi, mis paljastaks tõe. Arst kirjeldab ka midagi muud, Teemanti sümptomid ei olnud tavalised südamehaiguse sümptomid. Ta kaebas pidevat iiveldust, pearinglust, nägemishäireid. Need on sümptomid, mis võivad viidata mürgitusele. Kuid ma ei osanud siis seda kahtlustada. Ma arvasin, et see on lihtsalt stress, väsimus. Kuid nüüd, tagantjärele mõeldes, ma küsin endalt, kas keegi mürgitas teda aeglaselt. Kas see oli viis, kuidas tema vaenlased otsustasid ta kõrvaldada? Viimane nädal enne Teemanti surma oli täis kummalisi sündmusi.
Tema kontoris käis keegi öösel, turvamees märkas, et uks oli lahti, kuigi ta oli kindel, et ta lukustas selle õhtul. Midagi ei olnud varastatud, kuid dokumendid olid segamini, nagu oleks keegi neid otsinud. Teemanti kodus toimus sarnane juhtum, tema naine leidis hommikul, et aknad olid lahti, kuigi ta oli kindel, et nad olid õhtul suletud. Keegi jälgis teda, keegi otsis midagi, keegi valmistus millekski. Teemant ise ei näidanud hirmu. Ta jätkas oma tööd, jätkas oma kohtumisi, jätkas oma võitlust. Kuid tema lähedased nägid, et midagi oli muutunud. Ta oli muutunud vaiksemaks, introspektiivsemaks, nagu oleks ta valmistumas millekski lõplikuks. 1933. aasta märtsi 21. päeval, mil Teemant leiti surnuna, oli mitu kummalit asjaolu. Esiteks, tema sekretär, kes tavaliselt saabus kontorisse kell 9 hommikul, sai kell 8 telefonikõne, kus talle öeldi, et ta ei pea täna tööle tulema, et Teemant on haige ja vajab puhkust. Kuid see kõne ei tulnud Teemantilt, see tuli kelleltki teiselt, kellegi häälega, mida sekretär ei tundnud. Teiseks, turvamees, kes tavaliselt oli Teemanti kontoris, sai samal hommikul korralduse minna teise kohta, et kontrollida midagi. Korraldus tuli väidetavalt Teemantilt, kuid hiljem selgus, et Teemant ei olnud kunagi sellist korraldust andnud. Kolmandaks, Teemanti naine üritas talle helistada lõunal, kuid telefon ei vastanud. Ta üritas mitu korda, kuid ikka ei vastanud. Ta hakkas muretsema ja läks kontorisse. Seal ta leidis oma mehe. Stseen, mida ta leidis, oli kummaline. Teemant istus oma laua taga, pea toetatud käte peale, nagu oleks ta maganud. Kuid ta ei maganud. Ta oli surnud. Laud oli peaaegu tühi, ainult üks dokument, üks tühi leht paberit. Seif oli avatud ja tühi. Aknad olid lahti, kuigi oli külm märtsipäev. Ja kõige kummalisem, Teemanti nägu oli rahulik, peaaegu naeratav, nagu oleks ta leidnud lõpuks rahu. Tema naine karjus, kutsus abi, kuid oli juba liiga hilja. Arst, kes saabus esimesena, ütles kohe südameatakk. Kuid ta ei teinud põhjalikku uurimist. Ta lihtsalt vaatas, kirjutas surmatunnistuse ja lahkus. Hiljem, kui perekond küsis, miks ta ei teinud lahkamist, vastas ta, mulle öeldi, et see ei ole vajalik. Surma põhjus oli selge. Kuid kas see oli tõesti selge? Paljud, kes tundsid Teemanti, kahtlesid. Üks tema kolleeg, kes nägi keha enne matust, kirjeldab, midagi oli valesti. Tema nahk oli liiga kahvatu, tema huuled olid sinised, tema silmad olid pooleldi avatud ja seal oli midagi neis, hirm või üllatus, ma ei tea. See ei olnud tavaline südameatakk. Ma olen näinud inimesi, kes surid südameatakki. See oli midagi muud. Teine tunnistaja, kes oli kontoris vahetult pärast surma avastamist, meenutab, ma märkasin midagi põrandal, väike klaasitükk, nagu oleks midagi purunenud. Kuid ma ei näinud ühtegi pudelit või klaasi. Kuhu see tükk kuulus? Keegi ei vastanud sellele küsimusele. Politsei ei võtnud seda isegi tõendiks. Järgnevad päevad olid kaose täis. Perekond üritas saada vastuseid, kuid keegi ei andnud neid. Politsei ütles, et uurimine on lõpetatud. Valitsus väljendas kaastunnet, kuid ei teinud midagi rohkemat. Teemanti dokumendid, need kaustad punase lindiga, mida ta oli maininud oma kirjas, need ei olnud kusagil. Keegi oli need võtnud. Keegi oli pühkinud kõik ära. Ja keegi ei tahtnud rääkida sellest, kes see keegi oli. Üks ajakirjanik, kes üritas uurida Teemanti surma, sai ähvardusi. Talle öeldi, et kui ta jätkab, siis tema karjäär on läbi. Ta lõpetas uurimise. Teine ajakirjanik, kes oli jultunud, kadus. Lihtsalt kadus. Keegi ei tea, mis temast sai. Tema perekond otsis teda kuude kaupa, kuid ei leidnud kunagi. See oli sõnum kõigile, ärge küsige küsimusi Teemanti surma kohta. See on ohtlik. Kujutage ette, et te olete üks viimastest inimestest, kes nägi Teemanti elusana. Te teate midagi, mida keegi teine ei tea. Kuid te olete hoidnud seda saladust üle 30 aasta, sest te kardate. Te kardate, et kui te räägite, siis sama asi juhtub teiega, mis juhtus Teemantiga. Kuid nüüd, kui te olete vana ja teie aeg hakkab otsa saama, te otsustate rääkida. See on täpselt see, mis juhtus 1999. aastal, kui üks endine Teemanti kolleeg, kes oli saanud 85-aastaseks, andis intervjuu väikesele ajalehele.
Ta rääkis millest, mida keegi ei olnud varem kuulnud, ta rääkis kohtumisest, mis toimus päev enne Teemanti surma. Kohtumine, millest ei olnud ühtegi ametlikku protokolli, kohtumine, mis toimus salaja, kohtumine, kus Teemant kohtus mehega, keda kolleeg kirjeldas kui kõige ohtlikumat inimest, keda ma olen kunagi näinud. See mees oli tulnud Teemanti kontorisse õhtul, kui kõik teised olid juba lahkunud. Kolleeg oli jäänud hilja tööle ja kuulis vestlust läbi seina. Ma ei kuulnud kõike, ütleb ta, kuid ma kuulsin piisavalt. Mees ütles Teemantile, te olete teinud vea. Te olete läinud liiga kaugele. Nüüd te peate maksma. Teemant vastas, ma ei karda teid. Ma tean, kes te olete. Ja ma tean, et te ei saa mind peatada. Mees naeratas, ma kuulsin seda naeru läbi seina, külm, emotsioonitu naer ja ütles, me näeme homme. Siis ta lahkus. Kolleeg kirjeldab, et ta varjas end, et mees teda ei näeks. Ma nägin tema nägu vaid hetkeks, kuid ma ei unusta seda kunagi. See oli nägu, millel ei olnud ühtegi emotsiooni. Külm, kalkuleeriv, ohtlik. Järgmisel päeval Teemant oli surnud. Kes oli see mees? Kolleeg ei teadnud tema nime, kuid ta kirjeldas teda, keskealine, hästi riietatud, rääkis eesti keelt aktsendiga, võib-olla vene või saksa. Ajaloolased on püüdnud tuvastada seda meest, kuid ilma eduta. Mõned arvavad, et ta oli Nõukogude agent. Teised arvavad, et ta oli palgamõrvar. Kolmandad arvavad, et ta oli keegi Eesti enda valitsusest, keegi, kes oli müüdud võõrvõimudele. Tõde on see, et me ei tea. Kuid see, mida me teame, on see, et see mees oli seal päev enne Teemanti surma. Ja järgmisel päeval Teemant oli surnud. Kas see on juhus? Või on see tõend sellest, et Teemanti surm ei olnud loomulik? Teemanti pärand on keeruline. Ühelt poolt ta oli mees, kes ehitas Eesti õigussüsteemi, kes võitles korruptsiooni vastu, kes seisis õigluse eest. Teiselt poolt ta oli mees, kes tegi vaenlasi, kes oli liiga range, liiga kompromissitu, kes lõpuks maksis oma põhimõtete eest oma eluga. Mõned näevad teda kangelasena. Teised näevad teda tragöödiana. Kuid kõik on ühel nõul, ta oli mees, kes ei teinud kompromisse. Ja tänapäeval, kui kompromissid on igapäevased, kui põhimõtted on sageli ohverdatud mugavuse nimel, on Teemanti näide meile meeldetuletus, on asju, mille eest tasub võidelda, isegi kui see on raske, isegi kui see on ohtlik. Pärast Teemanti surma muutus Eesti kiiresti. Demokraatia nõrgenes, Nõukogude mõju kasvas ja lõpuks 1940. aastal Eesti kaotas oma iseseisvuse. Paljud, kes mäletasid Teemanti, mõtlesid, kas ta nägi seda tulemas. Kas ta teadis, et tema võitlus oli kaotatud juba enne, kui see algas? Üks tema endine õpilane, kes sai hiljem ise juristiks, ütleb, Teemant teadis, et ta ei saa võita. Kuid ta võitles ikkagi. Mitte sellepärast, et ta uskus võitu, vaid sellepärast, et ta uskus põhimõttesse. Ta uskus, et õiglus on väärt võitlemist, isegi kui võitlus on kaotatud. See on tema pärand, mitte võit, vaid võitlus ise. Aastad möödusid ja Eesti elas läbi tumedate aegade. Okupatsioon, sõda, repressioonid. Kuid Teemanti nimi ei unustatud. Inimesed, kes mäletasid teda, rääkisid tema lugusid oma lastele. Juristid, kes õppisid tema tööst, kandsid tema põhimõtteid edasi. Ja kui Eesti lõpuks taastas oma iseseisvuse 1991. aastal, oli Teemant üks esimesi, keda mäletati. Tema nimi pandi tänavatele, tema monument püstitati Tallinna, tema lugu õpetati koolides. Kuid kas me tõesti mõistame tema pärandit? Kas me mõistame, mida ta ohverdas? Kas me oleme valmis tegema samu ohvreid, kui see on vajalik? Tänapäeval, kui korruptsioon on endiselt probleem, kui võim püüab endiselt mõjutada kohut, kui raha ja mõju püüavad endiselt osta seda, mis ei tohiks olla müügiks, on Teemanti lugu aktuaalsem kui kunagi varem. Ta näitas meile, et üks inimene võib teha vahet. Et üks hääl võib kõlada läbi aastakümnete. Et põhimõtted, mille eest me seisame, elavad edasi isegi siis, kui me ise oleme läinud. Kuid ta näitas meile ka midagi muud, et võitlus õigluse eest ei ole kunagi kerge. Et see nõuab ohvreid. Et see nõuab julgust. Ja et mõnikord, isegi kui me teeme kõik õigesti, me ei võida. Kuid see ei tähenda, et me ei peaks võitlema. Teemanti viimane sõnum meile, see sõnum, mille ta jättis oma kirjas oma tütrele, on lihtne kuid võimas, õiglus ei ole kerge.
see nõuab ohvreid, see nõuab julgust, see nõuab, et sa oled valmis seisma üksi, kui kõik teised on vastu. Kuid ilma õigluseta ei ole meil midagi. Ilma õigluseta on meil ainult kaos, ainult jõhkrus, ainult tugevama õigus. Need sõnad kõlavad täna sama tugevalt, kui nad kõlasid 1933. aastal. Me elame maailmas, kus õiglus on endiselt ohus. Kus võim püüab endiselt dikteerida, mis on õige ja mis on vale. Kus raha ja mõju püüavad endiselt osta seda, mis ei tohiks olla müügiks. Teemanti lugu ei ole lihtsalt ajalugu. See on hoiatus. Hoiatus sellest, mis juhtub, kui me ei seisa õigluse eest. Hoiatus sellest, mis juhtub, kui me laseme võimul muutuda absoluutseks. Hoiatus sellest, mis juhtub, kui me unustame, et vabadus ja õiglus ei ole iseenesestmõistetavad, et need vajavad pidevat kaitset, pidevat valvsust. Kuid see on ka inspiratsioon. Inspiratsioon sellest, et üks inimene võib teha vahet. Et üks hääl võib muuta ajalugu. Et põhimõtted, mille eest me seisame, võivad elada edasi läbi põlvkondade. Kas me oleme valmis kandma seda pärandit? Kas me oleme valmis seisma õigluse eest, nagu Teemant seisis? Kas me oleme valmis ohverdama, nagu ta ohverdas? Need on küsimused, millele igaüks meist peab ise vastama. Kuid Teemanti lugu näitab meile, et see on võimalik. Et see on vajalik. Ja et see on väärt. Tema elu lõppes tragöödiana. Kuid tema pärand elab edasi. Iga kord, kui kohtunik teeb õiglast otsust. Iga kord, kui advokaat seisab oma kliendi eest, isegi kui see on ebapopulaarne. Iga kord, kui kodanik keeldub altkäemaksust. Iga kord, kui keegi seisab õigluse eest, isegi kui see on raske, seal elab Teemanti vaim. Ja see vaim ei sure kunagi. Sest põhimõtted, mille eest ta võitles, on igavesed. Need ei sõltu ajast ega kohast. Need on universaalsed. Ja need on väärt võitlemist, täna sama palju, kui nad olid väärt võitlemist 1933. aastal. Austatud televaatajad, kui te jälgisite seda traagilist lugu lõpuni, kirjutage kommentaaridesse, millisest linnast te olete. Meile on oluline teada, kus Jaan Teemanti veel mäletatakse. Ja tellige kanal, et mitte kaotada tõde ajaloo idoolide kohta.